Nej yug thaum twg los tus no na? 3 xyoos los? Ub, ntev kawg los yom. Tau nws kawm tau ntau lub xiam thiab los ntev lees los thiab, 3 xyoos. Tau 3 xyoos rau tau mas ntev li ntev, tsis tau khaws ib tug kab li ces rau tau mas ntev tshaj plaws li. Hais tias nej tuaj ces los tsev, nej tuaj los tsev no xwb a. Kis rau. Noog tham, tham lus, muab tus no zov tsev xwb ces tau na, qhua tuaj ces nej hu tib si, nws tsis tau hu li ntawd. Tuaj saib koj xwb no, tuaj saib koj xwb. Tham tib lo qoob. Nej tuaj ces los tsev no na. Tham laus yam li kuv thiab. Zoo nkauj kawg os. Yog ib hom neeg uas kawm tau lus zoo tshaj plaws na. Nws koj txiv, zoo heev los koj txiv na. Txawj tham lus kawg na tus no na. Txawj hu neeg tib si na, pom neeg ces hu tias koj tuaj los koj tuaj los. Saib tus neeg los txawv zog cov hauv tsev ces hu tias koj tuaj. Nej tuaj los tsev thiab os. Nws hais li no na. Ib ntsis mam li mus hauv tsev hos. Txawj tham lus kawg. Hnov lawv tham xwb thiab no pom kiag. Txawj txawj luag na. Luag peb mloog los. Au, thiab au. Noog haib tiag tiag no tus noog no na. Tus neeg txawv ces nws hu nej tuaj nej tuaj no na. Au. Sawv lig pom noog. Luag mas. Nyob zoo os, nyob zoo os. Li cas? Hais nyob zoo no mas noog. Nyob zoo no mas. Hais tias nyob zoo no thiaj li mas. Kawm los tias nyob zoo no mas. Nyob zoo os. Au. Kawm xiam. Keej kawg li os. Xyaum xiam tau yooj yim tshaj plaws ne. Koj hais kiag ib pliag zoj xwb ces kawm kiag ntawd lauj. Yog tias tseem muaj tus los qhia tas li thiab mas ntshe yuav keej heev. Tiam sis mas nyob pem roob no ces khwv ces tsis muaj sij hawm los qhia noog thiab, tsuas yog hnov yus tham hauv vaj hauv tsev li cas ces nws xyaum li ntawd xwb ne. Yog tias muaj ib tug teeb cawv los qhia niaj hnub los qhia lus zaum qhia mas ntshe nws keej tshaj no. Au, puas yog noog? Ho tsis xyaum qaib qua thiab no las, kuj xyaum qua li qaib thiab mas. Au, au, xyaum qua li qaib thiab mas. Koj tuaj tsis? Paub los tias koj tuaj xwb nws kuj tham lus tau zoo kawg li na. Nws hais yog tias yus nyob ntawm no ib txwm ces paub cov lus na. Tiam sis mas koj tuaj los tsev. Kuj tsis tau hnov cov noog no quaj li cas hlo thiab. Txawj luag, tsis tau hnov cov noog no quaj li cas hlo li thiab. Vim tias nws qhuav pom thawj tug. Tus no ces lawv coj thaum me me los tu ces nws thiaj li txawj tham lus, Hmoob nws tsis txawj quaj li nws os. Lawv txiav nplaig ob zaug nkaus thiaj li txawj tham lus. Nej tuaj thiab. Luag li poj niam luag sas.